Falam Surbung ah vanzam a ṭum taktak thlang. Mang hmanh ih kan ruat ban lomi Surbung tlang ah October ni 27, 2020 kum ah vanzampi cu ATR 72 vanzampi cu a ṭum taktak thlang. Himi vanzam ah minung 70 an to thei. Kan nikhua cu a ṭha zet lem lo, mero hi um phah phah ih, sinain a rak ṭum thei thotho. Van tlunah vei li lai a hel hnuah a vei nganak ah a rung ṭum si hi. Minung tampi lut an siang lo. Ṭuanvo neitu pawl le a hrekkhat VIP sungkhat unau hrekkhat lawng an lut siang. Vice President pa Henry Van Thio le a sungkua le kan Wanzichuk pa le a sungkua pawl khal an tel ve ih, annih cu tu ah cu hin an um lo. Khi tawk tlang ah rider umnak ah hin an va feh ta ih, cumi hmun ihsin an rak zoh ve. A vanzam khi tawk ah a va cawl ih zuk a theih hrih lo, a ra lai ding, himi hmai a ra ding sal leh ding. Saya Ci Jem, Daniel pa tla hi a zuk nasa. A vanzam cu khi khat lamah va cawl lai si khi. Vanzam mal lai a cawl ding ih a sungah pilot minung 20 lai an rak to ih, cumi pilot pawl kha a hlehcian an mawng ding tiin cu hinai ṭuanvo neitu nih cu a sim ih, tuisun sunvu cu an kai ding, an ṭum ding ti vek pungsan cu si deuh hmang. Mero nih a khuh ṭheh thlang hi. Mero nih a khuh ih vanzam a lang thei nawn lo. A awn te lawng kha rak ngai men phot ko uh. Vanzam ṭum a rak zohtu pawl an si hi. Vanzam a rak ra thlang. Kan nauhak lai Surbung tlang kan rak feh tikah vanzam te a ṭum thei ding maw, hivek kan rak ti rero mi hi tuini ah Pathian zaangfahnak in a tak rori in kan Falam khuapi Surbung tlang ah vanzampi a ṭum thlang si hi. ATR 72 minung 70 to theimi vanzam si. Tuisun ah Chinram, Chinland, Falam, Bulbul Airport ah minung 40 kal theimi Lei in me pawl khal an tel ve, rak cuan uh law, an mawi maw mawi lo. A suk hmaisabik pa hi anmah Lechong Ngunjia ih hmuchuk pa a si. Mipi pawl nih a va hmuak. Ngunjia ih hmuchuk pa nih ziang thu sim aw sim, a kiangah ka feh thei ve lo hi hi. Nanmah pawl view ngah ve seh, hmu ve seh ka lo ti, hla nawn ka zuk ruangah ka thei lo. Tarin rak ngai leu la. Ramdang um pawl, hitin nan rak tlung thleng ding lungawi um tuk. Kan Kawlram ih nathrik COVID-19 ruangah hi mipi tampi lut an siang lo ih, mimalte lawng ṭuanvo neitu pawl le mi upa deuh le a sungkhat pawl lawng hi lut thei a si. Kan Falam mipi rak hmuak hlurhlo sehla cu a va nuam nasa ding ve. COVID-19 um ruang hi a poi tuk. Sinain COVID-19 ṭheh hnuah phuanpuai hi an tuah leh ding, tu hi phuanpuai si hrih lo. Vanzam rak ṭum sung men cumi lawng si. Phuanpuai tuah ṭheh hnu in cu passenger pawl an let khan ding ih cuticun Falam ah a ṭum thlang ding. Khayi sin an suai ding ih Falam ah a ṭum ve thlang ding. Pilot pawl an ṭum ciamco khi kan hmu maw? Vanzam mawngtu ding pawl, pilot pawl khi tampi an rak ṭum khi. Himi pilot pawl nih an mawng sal ciamco ding. Vice President pa le Wanji Chuk le an Gunjia Yimhu Chuk pilot pawl thawn an zuk aw lai si khi. Vice President te khal an sungkuan an ra, Wanji Chuk te khal an sungkuan an ra. Himi vanzam hi Mandalay sin a rak ra ih, Mandalay le Falam hi minute 50 hrawng lawng a rei an ti. Sinain a fiang hrih lo ih himi ṭheh le ka sut leh ding. Cule himi vanzam ṭumnak ih khi tawk ih tower ṭawan khan khi Zam a si ih a let ṭheu ah hi U Lal Tin Mang fanu kha a si. Kan sipin awkatha Pu Dar nih khal ih lai a rak thlah nasa. Himi Lesik tlun hi mipi kai siang a si lo ih, kannih hi Pathian zarah special in in kaiter ih hi. Duhtawk in kan zah ih kan lo rak kuat thei si hi. Surbung Tlang Airport an ti hi. Eu, mero hi a pit sinsin e, thla rak cam uh law. Sunbu tlan mawng lo men ding. Keimah langin ka zuk aw nawn lo mai ding a. Lesik ih a ra pawl ei dingah vanzam thawn dan paoh maw ziang sum an rak phur ciamco hi. Tu ṭheh le kan ṭhua ciamco leh ding. Vanzam cu a ṭum zo ih himi vanzam innpi sung hi ziang vekin an tuah ti hi bawi pawl an ra hlanah ka lo rak tiah ding aw. Cumi ṭheh le vanzam ka lo hmuh sal ding. Himi vanzam innpi tlun ta kha si, kan hmuh reromi innpi tlun kha si ih a tlun lam tla hi mawi zetin an tuah ih VIP pawl cawl theinak ding hitivek te tla hi an tuah ve. Cule tlun hi hitin um ih himi a tlun ṭhat te hi VIP pawl rawl einak ding hitin hi an tuam hlawm ih hi Wanji pawl einak ding si, kannih einak ding cu a tel ve lo si hi. Hin an ṭhua ciamco ding. Hi a tawlreltu pawl ei VPP thawn an tuah nasa. Tin tanglam kan suk ding ih.